Бой начинается. Бой начинается. Бой начинается. Движение невозможно. Готов. Гусеница восстановлена. Гусеница восстановлена, можно ехать. Броня не пробита. Гусеница сбита. Движение невозможно. Шанс разрыва увеличен. В бой! Пробитие. Уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Готов. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Готов. В бой! Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница сбита. Движение невозможно. В бой! В бой! Есть пробитие. Броня не пробита. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. Не пробил. Рикошет. снижена. Попадание. Танк уничтожен. Бой! начинается. Бой начинается. Есть пробитие.